skulum við keyra þetta í gang. Eva Laufey býður áhorfendum heim í eldhús þar sem hún galdrar fram einfalda og gómsæta rétti. Í þessum þætti ætla ég leggja áherslu á afar einfalda matvörslu og takmarkast tíminn við 15 mínútur. Já, 15 mínútur og þið getið auðveldlega leikið alla réttina eftir. Einfalt með Evu, fyrsti þáttur, miðvikudagastöðu 2. Þetta fáið ekki veitingastöð. Hola tortilla! Samlega Mexíkóst og gott frá Old El Paso. Meira gult, meira rautt. Hagkaup, meira svona, alla daga.